sama Jali. Katanya mau ngirim semen sama beras. Ya udah kita kapalnya. Nah, Bang, sini Kang. Semen yang sama beras udah dikirim belum? Belum dikirim. Lah gimana ceritanya? Solarnya belum datang. Lah. Kalau udah datang baru kita berangkat. Kong, ngutang aja dulu. Lah, nggak boleh subsidi ngutang itu nggak boleh, tergantung dari bosnya. Waduh, bosnya siapa Kong? Kita juragan, Kong. Aduh, gimana Kong? Kong, Jadi- ya udah Kong nyemplung aja deh, Kong, nyemplung, Kong, nyemplung, Kong. Ya. Balik lagi nih sama Mat Keder. Nih sebelah kita sama siapa Bang? Saharudin. Saharudin. Ente ngapain Bang sini Bang? Nyasar. Nyapan. Oh nyapan. Gimana? Ente orang mana aslinya Bang? Bugis. Bugis. Lah bukan orang mari. Bukan. Bukan. Udah dari kapan nih mari? Nah, Ke bawah kapal? Dari kecil saya juga di sini. Dari kecil sini. Iya. Udah ke bawah kapal di sana. Iya. Lah, gimana ceritanya? Hah? Gimana ceritanya? Perantauannya orang Bugis kan rata-rata begitu semua. Oh gitu. Ya udah dah Bang. Nyemen dulu dah.